mis kõige suurem galaan, mis kätte oled saanud? Ma pean kaugem minema. Nool on tuuletakse plaati ja 9 milline vineer laua jalg. Siia võiks tulla kas kapp või siis mingisugune külmiku koht. Kui lagi tehtud on, siis võibolla peaks kapid nii pidi tegema. Bussi ostuga oli minu üheks suureks sooviks oli kolmistet ees kindlasti. Et siis on hästi vahva, et Uku saab istuda lahedalt keskel ja siis me saame kord jälgida, mis ta seal teed ja ta saab värk veel olla rahulikult, ta on lõbus samal ajal. Vaatab paremale, on issi, vaatab vasakul, on emme. Räägi luvist. Alguses mõtlesin siia ventilaatoriga väike luuk, mis nad on, et 37 senti, kõrred 37. Aga siis mõtlesin, et võibolla peaks selle topel laia panema ja lihtsalt ilma ventilaatorite taha. Ja kuskile tuleb meil seina kaunistuseks kaart. Kus me saame kraapida maha neid kohti, kus me käin saame. No ja mina tahaks, et buss oleks väljast ka, ma ei tea, mingid päikseid täis asju. Mis on nendes kastides hoiad, kus peal sa istud? Mul on pann siin. Siin on troon ja ämber. Ja kilekott oli ka. Ja mul sööka on siin. Banaan ja ketchup. On väga arengu järgus. Voodi kõrgus on täpselt niimoodi mõeldud, et rattad alla mahuks. Ja minu soov oli ka see, et ma saaksin niimoodi istuda. Aga noh, nüüd ma ei tea, mida see pagi saab tehtud, et... Väga palju ei tulema talama. Et kas ma saan siin istuda või ei saa? Saab ikka. Ja laius on 160. 170 lai ja 160 pikk. Minule paras, siin mul on vist alatule. Kaua teil see buss hetkel olnud on juba? Meil on olnud see. Vaata. Äkki kaks või? Kaks kuud võibolla, selles mõttes, et noh, kiire olid, et suveks voodi sisse ja saab suvel juba sõit. Et noh, rohkem tegelikult ongi, ülejäänd on tegelikult lihtsalt. Mugavus. Jah, täpselt, et see on aega teha nagu ja mõelda nagu, et kuidas mingid asjad on. Et eks siin reisides saab aru, kuhu miski võiks tulla, kus sa tahaks hoida asja. Praegult vist on kõige lähem unistus, mis me tahame teha, on virmaalisi minna vaatama Soome. Nii et selles võttes siis oleks vaja, et ikkagi see autos soja oleks ka. Või siis me võtame hotelli seal. Ei. Aga kuidas lapsega reisid üldse on? Ah, lebo. Väga tore. Aga ei, selles võttes on väga lihtne lapsega, kui sa ikkagest ise oled ka rahulik terve see aeg, vahel ikka karjub, aga see pole hullu, aga... Laps. Laps, jah. Ja isa. Isa ei ole midagi. Ei, on tore, kui see on kõik vajalikud vahendid olemas ja laps nii väike ka, et ta ju ainult magab ja sööb, nii et natuke aega üleval ka, et ei ole midagi keerulist. Jah, see ei ole nüüd magab. Siin muidugi ootab, millel on see aeg, millel ta on ikka vist suurem juba, et ta saaks ikka vist aru, kus me oleme, mis me teeme, et siis oleks ägeda. Lõpetuseks üks ilus tsitaat, kes iganes seda ka ei öelnud, et kui sa ei muuda, ei, kui sa teed edasi täpselt nii, nagu sa oled siien teinud, siis ei muutu miski. Mis see kaugus oli? Ma mõtlesin, et sa mõtled seda tsitaat ja öelda, et on pasa häda, pohku lähen kalale. Jaa, tsiteerides Villet. Mul on ilge pasa häda, aga pohku lähen kalale. Tšau!